mutima abret de ridek, gant ur eral, avec skoezelat er yezh brezhoneg. Ba dure e dez groet plijadur dagn da welet chemen a bugale. Ne oen chet e oa deortoz a vetagn da welet bugale bihan amañ. Ba ragnur a startijenn de kendal, de brezhoneg ha d'ober striveu ken ez bamde. Ha de spiomeus de lakaat tud da vout dedennet get ar yezh, tud neui hag un dez c'hoant da ziskagn ha de gomz. Ha bez zo bugale bihan-tout amañ N'eo ket, n'eo ket bet re ziaes lakaat anezho da sevel ken abred? Eh ben, ne ouian ket avet ur ral, met ur vervihan meus hag zo dek vloaz ha me gave ganin e oa un tammig abred aveti dreist-holl ma oa dija eo dija dec'h da ridek koste Lancieux betek Dinard. Ha neuze 'meus soñjet e vo un tammig skuizh chwer da vonet d'ar skol mintin-mañ. Met decho bet ober da lakaat un dihuner. Dihun oe ha da'm soñj e vez bet un tammig feuls ganin ma vez bet ankouaet ganin da dizihun. Met aze decho bet ober oc'hpenn. Ha marteze vo ket skol ar mintin-mañ evito? Ah, skol vo, ya. Ya, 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 skol vo. Un diskouezadenn gong fu. Se zo em se zo gourenerezh a vro China. Treid ha daouarn. N'eo ket evel ar gouren. Da lavaret eo e klasker ober poan ha n'eo ket c'hoari. Se eo e klasker chom hep ober poan evel-just. E-pad ar gentel. Met evit deskiñ ober poan eo ret ober dousik. Neuze dre ar c'horf e klaskan deskiñ tammoù traoù en brezhoneg d'an dud hag int nann-vrezhonegerien. Un diskouezadenn ivez, da lâret eo e reer un tammig betek re. N'em-ije ket lakaet ar c'hlezeier etre daouarn ha ne vijent ket barrek. Neuze, evit ar poent, abaoe daou vloaz eo kroget ar c'hentelioù kung fu, ne gelennan ket penaos ober gant ar c'hlezeier. Dre chañs e anvean an deskarded. Neuze, da gentañ ober anaoudegezh gant an dud, deskiñ an traoù, gwelet piv int, ha pa 'z int gouest d'ober da dennañ an droug eus o c'halon pe eus o spered, a zo stag ouzh ar gourenerezh, da c'houl-se int gouest da zeskiñ ar pep dañjerusañ, n'eo ket a-raok. Zo a yec'hed. Neuze fellout a rae din c'hoari gant ar gerioù ha dre ma oa dija ur gevredigezh an yezhoù a sevenadur, setu, ha dre ma 'z omp ezel deus ar gevredigezh-se, ha dre ma ivez m'emañ ar yezhoù e-kreiz ar raktres, peogwir e kelennan e brezhoneg ha n'eo ket e yezhoù all, spi 'm eus e vo hein, c'hoazh en dazont, met dre ma eo ar brezhoneg tomm da ma c'halon, Ez eo kroget da zeskiñ brezhoneg, da gelenn kung-fu dre ar brezhoneg. Ha yec'hed evit setu an deskamant korfel. omp labourat evit Kentelioù an Noz e Naoned. Ya. Hag an traoù zo bet aozet gant Kentelioù an Noz evit digouezh ar Redadeg 'ba Naoned? Hirio eo bet redet tri pe pevar kilometrad gant Kentelioù an Noz ha prenet eo bet ar c'hilometrajoù gant ar strolladoù a zesk brezhoneg. Neuze e oa bet prenet gant ur strollad e Rediet, ur strollad e ti keltiek e Naoned hag gant Kentelioù an Noz ar gevredigezh ivez.